Sermon ding, maikal ding hi in ah Sia Khup tawh kilaih vat in ah, ahi zongin ah kei bel ka sermon ding tam lua in ah bang gen lo zaw ding ka hiam cih hi zaw in ah, tuni ka gen ding ka ngaihsut tak ciangin ah i Pasian hong pai khin hi ci gen nuam ing. Halleluiah. Eite hong gum ding i Pasian tuma kum 2000 lai-in hong pai khin hi. Tua thu gen ding ka hih manin ah i lungsimte hon ding hi hang. Nipi ni kikhop buangin Pasian itna ngah ding hi hang. Halleluiah. Pum kikhop hi lo ding hi hang. Halleluiah. Zion la kha late tawh i sak mah bangah Pasian thu, Pasian kammal bek hi lo, lungdamna thubucing a cih pen za zel ding, ngai zel ding, sim zel ding hi hang. I Lai Siangtho sim dingin Isaiah lian 35 a neu 4 pan hong sim ning. Isaiah lian 35 a neu 3 pan ci zaw ni. A zawk khutte khauhsak unla, a no khukte kipsak un. Lungsim lauthawng mite kiangah thakhauh un, lau kei un. En un, na galte uh tungah phu hong laksak dingin Pasian hong pai ding a, amah in note hong honkhia ding hi. Tua ciangin mittawte mit kihong ding a, bilngongte bil kihong ding hi. Tua ciang khelbai mipa diangin lam ding a, a pau thei lo mipa lungdamin lasa ding hi. Bang hang hiam cihleh gamlakah tui hong phulkhia ding a, sehnel gam sungah luitui hong luang ding hi. I simkhiat Pasian kammal i tan ciangin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I simkhop dingin ah Isaiah lian 7 a neu 14. Tua ahih ciangin Topa mahmah in note tungah lim khat hong pia ding hi. En un, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel na phuak ding, kici ding hi. Isaiah lian 9 neu 6. Bang hang hiam cihleh eite a ding naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a, ama min pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici ding hi. I simkhiat Pasian kammal i tan ciangin Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuni-in i thugen ding, i ngaihkhop ding Pasian kammal ahi hi. Halleluiah. I zakkhop ding leitung thu hi lo a, kei mimal thu hi lo a, hauhna nopsaknate hi lo a, eite hong gum Jesu i Pasian tangthu a thu nungta taktak ahi Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Hauhna ding pen a laihbuai hong pai thei a, tua Jesu Pasian theihtelna khangto leng tua in eite hong hausak ding hi zaw hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tanglai kamsang Isaiah in bang na gen hiam cihleh, en un, nungak khat gai-in tapa khat nei ding hi. Tua ka sim lian le Pa Khup phawk va ding ei. Hia Pa Khup pen ko Zion veng pawl hi in ah, 2000 le bangzah hiam khat Tuimang ah zan vakna kinei in ah, inn ah kivak lo, vengveng ah ki-awng ziahziah in ah, tua lai ah ka telkhial kei leh amah zong a awng la kihel ve mate. Kihel lai ve. Tua lai deih tak ang sim in, pawlkhat in pen naungek khat gai ding a ci kha i ciang a, loudspeaker tawh a ki-awng ziahziah i cia, tua awng lakah Pa Khup kihel hi a ci nuam ing ei maw? Amah hi tam thei lo. Nau hong suah theihna dingin ah nungak khat gai ding cih hi mawk hi. Tua pen Lai Siangtho gen ahih manin up ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Isaiah lian 7 a neu 14na ah tua hong suak ding naungek pen Emmanuel kici ding hi ci hi. Isaiah lian 9 a neu 6na sungah tua hong suak ding naungek pen lamdang thulakpa, a lamdang taka thu hong lak ding, hong hilh ding pa hi. Vanglian Pasian hong suak ding naungek pen tapa kici ding hi ci nai lo hi. Vanglian Pasian hi ding hi ci kamsang Isaiah in Jesu suah ma BC 700 kim laitakin genkhol khin hi. Nopsakna kumpi, tulai ei kumpite pen nopsakna kumpi sanga hong khenkham kumpi tamzaw hi. Hong langdosak kumpi tamzaw hi. Ahi zong eite biak Jesu ahih leh nopsakna kumpipa hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua Pasian i tel kei leh i lamlam hang tawl lel ding hiang. I lawpna ciang tawh kinga lel ding hiang. Halleluiah. Panmun ngahna ciang bek tawh kip ding hiang. Ahi zong tua Jesu tel leng nang bek na hi zong, kei bek ka hi zong, aw Topa hoih lua hi cih pen na lungtang, i lungtang sungah kiciamteh a kikem vilvel. Topa min thanna ngah ta hen. Isaiah lian 52 a neu 6na ah, tua ni ciangin ka mite in ka min thei ding hi ci hi. Isaiah hun lai-in ah Pasian in ama min gen nai lo ahih manin ah, tua ni tak ciang ka min mite in note na thei ding uh hi ci Topa in Isaiah tungtawn hong gen hi. Mika lian 5 a neu 2na sungah, Bethlehem Ephrathah khua aw, nang pen Judah gam lakah khuaneu pen khat na hi a, ahi zongin nang sung panin Israel-te a uk ding gumpa hong piang ding hi ci hi. Ama gui pen koi lai tawh kizom ding ci? Tangtawng pek tawh kizom ding hi ci hi. Hong piang tawm ding, a thak ah hong piang ding hi lo hi, tua ukpa pen. Halleluiah. Eite hong uk ding Pasian pen hong piang pak ding, a thak Pasian in bawl ding hi lo hi. Tua hong uk ding pa pen tangtawng pek a om Pasian ahih manin ah, tua Pasian pen mi bangah hong piang ding hi ci Isaiah in teltakin gen hi. Tua a um pawlpite hi, Topa min thanna ngah ta hen. Halleluiah. Limnga bangah i bualpi, i lampipi pen tua hi zaw hi vaw. Halleluiah. Hih lai pawlpi nop hi ci-a kilam hi lo pi. Mel theih tam ciang kilam hi lo hi. Pasian a um, thuman thutak a um pawlpi, lamna nuamsa lai pawlpi ahih manin ah hong kilunggulh mahmah hi zaw hi. Nop kei le paikhiat dih lel hi. Thuman thutak i kizuih nawn kei a, lam khawng nuam i sak nawn kei le om nawn lo dih lai. Lam lam ding, thuman thutak gen gen ding, Topa min phat phat ding. Topa min thanna ngah ta hen. Halleluiah. Zekhariah lian 9 neu 9na sungah, Zion mite aw, nakpi takin lungdam un. Jerusalem mite aw, lungdam in aw un. En un, na kumpipa uh kiniamkhian takin sin lai lo, lano tungtuangin hong pai hi ci ve aw. Topa min thanna ngah ta hen. Hong pai ding tua kumpipa pen sin nai lo, lano tungah hong tuang ding cih pen Zekhariah kamsang pan genkhol hi. A genna a tangtung hiam, ensuk ding hi hang. Pasian hong pai takpi hi. Sang photphot dih ni, Topa min thanna ngah ta hen. I Pasian leitung hong pai hi, hong pai khin hi, hong pai ta hi, Topa min thanna ngah ta hen. Merry Christmas i cih pen i Pasian hong pai mana hih lungdam bawl a kigen thei hi a, hih lungdam bawl hangin ah mite in, ko company bang hiah, ko department pawl, Nu Siangte team hi na ko, zem zihziah in. A hiangah tua Jesu pen a tel mel om kei le kilawm sa kai ve. I company sung khawng lungdamna thu gen lenglang kihawlkhia dih dan hi tuak mawk hi na. Ei pawl tak a om ding cih dan khat hi vaw, company a maw. Kei bang shipping a om hi na, ka seppih pa pen RC hi na. Pawlpi in vantung gam tung hi kei ve aw, Sia Suan ci na. Ka kam ip ip lai phot kai ve. Lungdamna thu gen ding. Halleluiah. Topa'n hun a sak ciangah lawmpa pen a ngimngim ta kai ve aw. Kikholhpihpih ding, nuamsa mahmah ding, kingaisak mahmah ding, Jesu Pasian khat thu gen ding cih pen ka ngimsa. Mun dang hi nai lo, ka naseppih pa. Pasian hong pai ta, Mate lian 1 neu 21, Mate lian 1na sungah Mary tungtawnin Pasian vantungmi in hong gen a, nang gai in tapa na nei ding hi ci a gen tak ciangin ah lamdang sa hi. Ahi zong a tomin gen ni. A genna mah bangin hong piang a, ama min dingin Jesu phuak hi. Jesu a khiatna bang, ama mi pawlte mawhna pan gumkhia ding ahih man a min Jesu phuak ding hi. Tua ahih man Jesu min pen bang hiam cih leh gumpa hi. Hong gumpa hi Jesu. Jesu min vanglian i cih pen a min pen a khiatna in gum hi ven. Ei min i khiatna nangawn i tel lopi. Kei bang pen ka pu i deih dan hi leh zam, thawng zam i suante kilangsak mahmah dih mawk hi ve. Kilang mahmah dih. Koi lamah kilang dih? Pasian minthanna lamah kilang ding. Topa minthanna ngah ta hen. Mate lian 1 neu 23. Nungak khat gai in tapa khat nei ding, ama min pen bang kici ding ci? Emmanuel kici ding. Emmanuel a khiatna pen bang? Eite tawh Pasian hong omkhawm cihna hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. A khiatna zong hong gen pah hi. Tuni-in ah tanglai tuma kum 2000 lai hong suak Jesu naungek pen vantungmi in a tua naungek i min pen Emmanuel hi ding a, Emmanuel a khiatna pen eite tawh Pasian hong omkhawm hi cih ciang tawh na khawl lo a, vantungmi in a gen bangin Mate lian 1 neu 25na ah Jesu phuak hi ci ve aw. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Jesu min na gengen leh, kei bang i la khempeuh Jesu kihel lo uh de. Topa cihte pawl pen to tam pian in maw. Jesu. Jesu hi lai le hoih lai dih va. Jesu a kitam lawhna mun pawlpi pen cidam hi. Jesu a kitam lawhna innkuan pen kitawngtawng khol lo hi. Jesu a, Pasian min phatna sungah Jesu a kihel, Jesu vanglian ta, Jesu minthang ta hen a kihelna pawlpi ahih kei leh laphuakpa pen Topan zang hi cih pen tuni a thang gen nuam. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Khatvei pen ken laphuak inah Jesu hang hi cih dan khat ka phuak leh mi khat in hong gen a, Sia Suan No, na laphuah tua Jesu a cihna Topa hi lel a nak hoih inteh hong ci se ve. Tua pen aman bang cianga mu hiam cih ka ngaihsut tak ciang ken a gen nop tel. Aw, Jesu cih pen amau Pasian a sang lo ahih cianga, Tapa ciang bek a mu ahih tak cianga, en tua Jesu i lawh ding pen a kilawm, a kilawm hi ua, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Emmanuel, eite hong omkhawm Pasian pen Jesu hi a, tua Jesu min pen Gumpa hi cih pen a khiatna tuni a tel ding Topan thupha pia ngiat ta hen. Halleluiah. Mumang pahpah lo ding hiang. Mate lian 2 a neu 11na sungah mipilten Jesu zani a Sia Khup hong gen mah banginah bia-in hong pai tak uh ciangin a khatna bang tawi hiam cih leh kham tawi hi. Kham pen kuate kipia hiam cih leh kumpi namte letsong kipia hi. Hong suak ding naungek pen ama min pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa bang kici ding ci, nopsakna kumpi kici ding cih pen tel uh ahi diam, Pasian Kha Siangtho theisak ahi diam, a letsong ding pen kham hong tawi uh hi. Saleni paknamtui, siampi lian penten kum khat a khat vei a biakpiakna vawh a thehte pen tua letsong in hong tawi ahih maninah hih hong suak ding Jesu pen i siampi lian penpa hi cih lahna hi. Topa minthanna ngah ta hen. Mira paknamtui pen miliante, mi minthangte a sih tak cianginah a uih lohna dinginah a kikoih paknamtui nam hi a, Jesu ei tangin hong si ding etsakna hi hi. Tuni-inah letsong i cih pen manpha mahmah hi. Mate lian 11 neu 3 pan 5na sungah bang na om hiam cih leh, Johan kimanin a thong sungah om laitakinah Jesu thu pen nakpitakin za hi ci. A zakna mun panin a kamtaite sawl vingvengin a Jesu kiangah, Topa aw, nang pen Messiah na hi hiam? Ahih kei leh a dang lamen lai ding ka hi uh hiam ci-inah a nungzuite Johan in sawl hi. Jesu in bang na gen hiam cih leh, na muhsa uh le na zaksa thute uh va gen un ci lel hi. Topa minthanna ngah ta hen. Isaiah lian 35 a neu 4na sung Jesu in hong man ziau hi. Mittawte in khua mu ding hi, bilngawlte in khua za ding hi ci Jesu in Isaiah lian 35 hong man a, tuni-in a Pasian kammal i cih pen paih ding khat zong om lo a kizom diudeu ahi lam pen Topa Jesu mahmah in Isaiah Lai Siangtho hong man hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Pum nial ding nam hi lo a, Lai Siangtho sungah a om hiam ci-a en zel ding ahi. Topa minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho sungah om lo hong kigen le pen nial ding hi lel hi. Mate lian 21 a neu 7na sungah, amaute in a la nuta hong paipih uh a, a tungah a puante uh a phah khit uh ciangin Jesu a tuangsak hi. Zekhariah lian 9 neu 9na sungah Zion mite aw lungdam un. Jerusalem khua mite aw lungdam in hong awng un. En un, na kumpipa uh kisin lai un, lano tung tuangin hong pai hi ci-a kamsang Zekhariah in a genkholhpa, tua i biak Jesu i Pasian pen hong pai khaukhau, hong tuang khaukhau in mipite in, Hosanna, Hosanna, Topa min tawh hong pai pen thupha ngah ta hen, a cih pen a mawksia pi lo Zekhariah kamsangpa'n a genkholh a tangtung ahi hi. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Pasian hong pai ciangin a piang ding thute, mittawte in khua mu hi. Topa minthanna ngah ta hen. Bilngawngte in bil kihongin a khua za uh hi. Khelbai mipa lam panin lamin diang hi. A pau thei lo mite lasa in Topa Jesu nungzui hi. Cina damsak. Bethsaida bual pen kum 38 sung ngak giugeu. Ngak a cih pen baih het lo hi. Ko zi nei baih pawl in bel sawt ngak lo maw. Ya. PYD makaipa zani tawmkhat counseling pia phei ina ken. Neih baih a kisik kha zom lo. Tuni tapa ei cia phatai ven. Sual lo a ing vak di mawk i ven. Maban limci nei lo te nei mengmeng vo kisik tawm peuhmah. Gingno dana ngim vilvel nei val thutuam maw. Tua lo kei dana Topa ong sap hun ci da ngak pian te pawl ai le nei meng vo. Kisik tawm hi. Ngak ding haksa mahmah hi. Kum 38 sung Bethsaida bual gei-ah ngak ngiungeu. Lum ngiungeu. Khat veivei Jesu hong lawn ding khawng ihmu kawmkawm a ngak ci pen hi thei sam kei ve guai. Halleluiah. Kha in hong lawng tam maw ci-a tukhian khuan in lili ci khawng hi thei sam lo hi. Halleluiah. Paikhia pongpong dih e. Nung nipi a i chairman pa, Pa Mawng Puai a. Hong zom lo hia tuni? Zom lel ding, halleluiah. I thangah bek cia lam dih lo, kei bang thangah den hial lo hi nge. Topan a phual tun ciang thangah sak zel hi zaw hi. Topan hong lawng le maw, nuam mahmah lel hi. I muhdahte khawng i gei ang pai ciang i nuih bang suak kik zaw e. Tuni hih lai kong tun zawh kha giat phatah pawlkhat tel kai aw. Ong tel sinsen ka hi. Bang ong tel ka hiam cih leh itna na neihna ong tel hing. Pasian na zahtakna ong tel hing. Halleluiah. Jesu Pasian na upna uh leh na lam uh pen cimphawng a lam na hih loh lam ong tel hing. Topa minthanna ngah ta hen. Pasian min phat taktak a lam na hih lam ong tel hing. Tua sang ong tel zaw kua? I Topa hi. Late 139na ah guh le tang pai le dah ong mu ong tel kua hiam cih leh Jesu hi. Jesu i Pasian hi. Hih khawng kineih cih khawng kizang thei lo. Bang hang man tel lua? Kei bang kineih zang thei lo. Hoih lo si cia khawng ci thei lo ken. Ong ngai lueng zong ci thei lo. Ngaih le la kap demdam cih dante pawl. Topan lung a kitamzan lungtang deih hi. Topa minthanna ngah ta hen. Bethsaida bual gei-ah kum 38 sung ngak ngiungeu, ngak ngiungeu. Lup cih taka lum. Tulaitak Malaysia i la minthang mahmah. Luplup tawh khangto lo e a cih khat om e ven maw? Lumlum a khangto om lo hi. Biakinn khawng zong Pasian min phatphatte man nuamsa. Bang gen thei zial ka hiam cih leh biakinn a kuate inntek hiam cih leh hih khawnga a tual bialbialte inntek lel hi. Kei mi lui pen ciah a nawl khat kikhepkhepte kuaman phawk dih lo. Lamlam lel dih. Kineisak tang kici ta le a nei hi lel e. Lamlam lel ding. Phatphat lel ding. Topan na nga hi hong ci lel, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Kum 38 sung a ngakna sungah Jesu tawh hong kimuh takte Jesu in na dam nuam hiam cinah hong dong ta hi. Isaiah 35 neu 4na sungah mittawten khua mu ding, khelbai mite lam pai ding cih pen Jesu in hong sem ziahziah in tuate lakah Bethsaida bual gei-a a om khiukeu kum 38 sung a ngak ngiungeu pa Jesu in na dam nuam hiam a cih laitak nangawnin mihingte bek i lungsim kawi cih taka kawi hi ci mai ing. Topa ci san veu. Bual a kilawh tak ciangin ah mite keimah i tuaksuk pahpah hi ci. Kei pen hong liksuk ding ka behte om lo, ka sanggamte om lo i cianga kei tuaksuk ma in mi na tung pahpah ci kei dam man ngei lo. Jesu hong dot pen na dam nuam hiam hi veu. Topa minthanna ngah ta hen. Topan dam nuam ing na cih ding pen a ngak hi veu. Topa minthanna ngah ta hen. Nang zong kei zong tu laitak i kha zong dam lo thei zel, i pumpi zong dam lo thei zel. Biakinn a nuamsa ding i kisak laitak i tha dah, i tha nem leitung hi. Hi mah inteh Topan ka ta hong pai in. Na munah kong koih kik ding ci, Topa minthanna ngah ta hen. Zion lam khalate tawh Topa min phatin Topa a sang zaw hong lamsang ding hi. Hanciam thu hi lo, Topa phatphat lel, Topa minthanna ngah ta hen. Na dam nuam hiam? Ama lam pan dawng thei kei mah taleh Topan damsak nuam e man damsak dingin la kalsuan in. Na phek pua in la ciah in ci, Topa min thanang a ta hen. Tuni in ah i van gik khempeuh i liangko tungah pua ding, ciah ding, pai vingveng ding nin bungah, halleluiah. Pua pua lo ding. Topa min thanang a ta hen. Jesu pen i mawhna hong gum, hong tan bek hi lo, i natna, i lunggimna khempeuh pen hong suankhia nuam, hong paikhiatsak nuam hi ve aw. Marka a lian 12na sungah Jesu in bang ci hiam cih leh, Mate a lian 11 ka cihna hi maw, sorry. Mate a lian 11na sungah van gik pua gim mi khempeuh ka kiangah hong pai, tawldamna kong pia ding hi ci hi. I van gik pen kibang lo hi. Pawlkhat a nasepna van gik a sa mahmah om. Nasepna kilem lo vanglak baih het lo hi. I zite tawh kingaih lo vanglak baih lo hi. Kingaih lo ka cih ciang kitot ka cihna maw. Kilungkim lo vanglak baih lo hi. I biakinn ah khat tawh kilimtot mahmah a, i lamkhop zong baih het lo hi. Nidang laite kha boxing cih khawng om in kituantuan uh in, a taktak a pen kha boxing hi lo a, kiboxing taktak hi. Lai Siangtho sung kha boxing cih bang ngei lo hi. Lamtual a pen ki-it ding hi zaw hi, Topa min thanang a ta hen. Lamtual a a luangkhia khitui pen nasak man, lunggim man a luang khitui hi lo ding a, Jesu hong itna tel lua a, a luangkhia khitui hi ding hi, Topa min thanang a ta hen. Halleluiah. Biakinn ah hong pai mite pen a pai lam in ah lunggimsa, khasiasa, thanemsa hong tung hi mah leh, biakinn pan a ciah tak ciang, biakinn pan pulpit pan a a luangkhia, Ezekiel sungah pulpit pan a a luangkhia tui pen damna hi ci ve aw, Topa min thanang a ta hen. Pulpit pan pen damna, i pulpit pan pen khalam damna, taksa damna luangkhia ziahziah ding Ezekiel in kamsang pan a gen khol mah bangin ah, a gen mah bangin ah, tuni in ah hih lai pan nuntakna tui luangkhia ding. Tua nuntakna tui, tua nuntak tawntungna a piapa kua? Jesu hi cih pen tuni in a thakin ei pawlpi in phawk semsem ding hang a, Christmas dawn nuamsa semsem na, Topa min thanang a ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Oh, dam lo mite dam bek hi lo. Khelbai mite lam pai bek hi lo. Misi nangawn thokik. Lazarus a si khit zong ni li a cin in Jesu tungsuk kik a, aman zong leitung ci le sa tawh khasiat mahmah hi. Kap hi ci ve Lazarus. Sorry, Jesu. Hih tung pan kihial baih mahmah hi. Ahi lai vante la kiciamteh baih mahmah in maw. Hih lai baih i khelh kiphawk lo hin. A nuai a pan i siate khelhna pen kiphawk peuhmah e. Kei zong tua la kihel ing ei. Matan, nidang a bel ken zong notebook nei in ah, ciamteh teh in ah. Tun pen bang kisin ka hiam cih leh, Lai Siangtho zong khup dih lai ve kei ngaihsut. A man lo liang ahih kei leh ngai dih, a man ka sak kei leh bel lem dih. Tua lo sal le la thugente en dih. Kisal le la dih. Tua pen a hua, etchanna tawh kisal hi lo ding, itna tawh kisal hi ding. Kam ka liang mah kingaihsak ding. I siate bang ken ka thapiak tawp tua hi. Ka lusuk khak deuh bang lau peuhmah, kam ka liang in ah. Teihtaka tha pia. Khat veivei i nasep i gim ciang kilusu thei e maw. Tua hun nangawn ciang pen sal le la deihtak ahi. Neng Cin in bang ci hiam cih leh mun lai-a, UPC te bel nuam mahmah song ei. Kikhop man cianga khut kilen viuviu a, kisal le la song hang in ah a ci in ah. I kisal le la pen itna tawh kisal ei ciang nuam mahmah ei. Itna tawh i kei le maw, et hiauhiau nangawn na kisa mahmah hi. Hong ki-en khempeuh i khasiat suak lai hi. Tuni in ah bang gen nuam hiam cih leh, Jesu, i Pasian hong pai tak ciangin a min kithei ding hi, kithei khin hi, Jesu hi. I Pasian min in Jesu hi, Topa min thanna ngah ta hen. Halleluiah. Eite Pasian min in Jesu mi hi. Tua Jesu min bek mah vantung leinuai mun khempeuh a gupna hong pia thei a dang min dang om lo a, Jesu min bek hi. Sawltak lian 4 neu 12na sungah Peter in na gen hi, Topa min thanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua Jesu min vanglian ahih manin ah a thu dang i gen kei ding a, i Pasian hong pai tak ciangin ah, aw, mawh nei mite a mawhna mai ding hi. Ei mawh nei lo kua khat zong om lo hi hang. Jesu thei lo, Jesu hong pai lam thei lo, i mawhna in that. Judah mite bangin koten, aw, hih pa sihna hangin ah ka suan le ka khak dong ka thuak ding uh hi cih zah dong a, deihtaka khutlamna tawh Jesu hong lang pan a thah dingin hong thukim uh hi. Ahi zongin pen tua Jesu pen Pasian ahih manin ah eite hong gum ding a, tanglai kamsangte genkholh ahih manin ah a sih pel loh phamawh hi. Hong gum ding a hong pai ci-in ah, ei tangin si ngam kei mawk le bang ci ding. I zawl, zawl ding a sia, i siapan a gen, zawl ci ding, i zawl teng ei tangin si ngam kei le bang ci ding. Tua pek a huan khang lam a lot kul lo ding maw taw. Jesu pen ei tangin si ngam takpi hi, Topa minthanna ngah ta hen. Malaysia bang pen damiah tam mahmah in ah, kei omna ka langah kum 10, kum 7 ka omna sungah damiah pen 10 kim tuak hing. Pasian thupha tawh gualzo nuam ka hih manin ah tai zel hing. Bang hiam cih leh tai kei leh thuak ding mawk hi ciang a. Khatvei bang pen lawmte tawh pang ding hi kei, ka lawmte in taisan mawk. Tai lo phamawh hi, khedap suah tai pen gualzawhna khat ahi ciang tai vingveng in ah. Leitungah maw, hong it ing a cite a zuaupi hi lel. A lungsim tawng tel thakthak le zuau, kikhemna vive hi. Kei zong hi, hong it lua ing i kici khak le bangmah ken pia zo lo ding. I ki-it le pen i kipiak khet kul hi ven. Kihu mel lo, kipanpih mel lo, it cih khawng pen puatham hi lel. A eng Jesu itna pen puatham itna hi lo, agape itna hi, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Family i hih ciang zong maw, i kam bek tawh i ki-it hi in, i deih taka sihtan dongah i kipanpih taktak ding pen haksa hi. I sanggamte, i innkuanpihte tawh kikhasiat leng pen na zaw lai hi. Ahi zong tua Jesu itna taktak pen, ka tate aw, ka kiangah hong pai un, van gik pua a gim mi khempeuh ka kiangah hong pai, tawldamna kong pia ding hi ci itna tawh hong samsam lai pen tua Jesu hi ve, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu pen Emmanuel hi. Emmanuel i cih pen eite tawh hong omkhawm Pasian hi. Tua hong omkhawm Pasian pen tuni dongin nang tawh hong omkhawm a, a mi siangthote lai-in hong pai nai kei leh a Kha Siangtho hong ompih den ding a, gupngah mi kibehlap lai ding hi, Topa minthanna ngah ta hen. Jesu Judah mite ahi zongin ah, leitung mite mawhna gumkhia ding hong paikhia Pasian tuuno, a mipihte in man un, that un, singlamteh tungah that un, that un. A it mahmah ding, a beh a phung, a Judah mipihte mah in that un, that un. Hih pen ko thei ngei kei ung. That un, Rom galkapte kiangah sawl. That un, that un. Mansak, deihtaka beng, suisat, i Pasian kivua ngeungeu, kivua ngeungeu. Tuni Jesu hong itna phawk leng pen, Jesu i Topa nuaksen ding zah dongah ei pen lian lo hiang cih pen gen nuam ing. Ama hong thuakna ngaihsun leng, ei kipiakkhiatna pen neu lo mahmah lai hi. Kiphatsakna ding khat zom lo, amah pen vantung kumpi hi mah leh, kisimmawh in, kicilphih in, kibawlsia in hi mah leh, eite hong gumpa Emmanuel, a sang bel ah i lapto ding kilawm hi. Halleluiah. Tua Jesu a sang bel ah i koih ding kilawm hi, Topa minthanna ngah ta hen. A mel et ciang simmawh huai zong, leitung vantung kumpi ahi. Leitung kumpi in tendo zongin a gam hong zai semsem ding hi. A kisimmawh, a kibawlsiat laitak a mel muh thadah huai zah dongin Jesu kibawlsia hi. Leitung vantung kumpi ahih lam kuaman thei lo hi. Leitung kumpite in do ngekngek, do ngekngek in bawlsia hi mah leh, amah pen Pasian ahih manin langdo zawh ding nam hi lo hi. Aw, singlamteh tungah hong sihna ciang bek tawh lo, hong kivui, hong thokik a, eite tang dingin ah, tuni-in ah lungdam bawl i buakna taktak pen hong suahna bek hi lo a, tuni-in bang hang eite lungdam hi, Jesu pen hong suah ciang bek tawh hi leh eite in hamphatna ngah lo ding hi hang. Amah pen hong suak bek hi lo, eite tang dingin Calvary singlamteh tungah sihna thuak, bawlsiatna thuak, kivui thokik, tua tawh lungdamna thu bucing eite a ding lampi hong sialsak. Tua pen Efesa lian 2 a neu 10, a neu 8na sungah hehpihna ci ve aw, sawltak Paul in. Tua hehpihna lampi hong honsak tua Jesu i Pasian pen tanglai-in en zong, aw, i Gentile mite theihkhak ban ding zong hi kei. Judah mite in a aituam neih uh Pasian zah donga a kimu i Pasian hi. Ei a dangte neih khuan om lo. Note pen ui hong cihte hi hang. Hong suah ciang bek a lungdam leng maw, ei a dingin ah lungdam tak lo hi. Ahi zongin amah pen a suak ciang bek, kumpi sem ciang ding bek a hong pai hi lo a, nang le kei mawhna khempeuh singlamteh, Calvary singlamteh tungah mawh nei khempeuhte tang dingin mawh nei lopi mawh lawhtawi a hong kithat tua Jesu min hangin tunin eite Zion la khalate tawh a lam thei hi zong Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Lamdangin thupina e, eite lemna Mangpa. Hehpihna a dimlet hi Calvary mualah. Khelhna pan eite suahtak theihna a hong tun a, itna gam kumpi eite Topa Jesu, Topa minthanna ngah ta hen. Tua itna gam kumpipa kua hiam cih leh Jesu hi. Topa minthanna ngah ta hen. Amah si kivui thokik, a nungzuite kiang bang gen hiam cih leh, lau kei un. Note tawh hong omkhawm leng hoih lo zaw dingin note omna bawlkhol ding ka pai ding hi. Mate lian 28 a neu 20na bang ci. Aw lei hun bei dongin note tawh kong omkhawm ding hi ci, vaikhakna teng gen dikdek. Kha Siangtho hun hong tung, lungdamna thu i cih pen kuan hong pan? Peter in nasia tak hangsan taka, aw lungdamna thu i cih pen Jesu sihna, kivuina, thawhkikna hi. Jesu singlamteh tungah na that uh pen Pasian in Khrist le Topa suaksak zo hi. Teci hong pang ziahziah, Judah mite in a thah uh hi mawk ahih tak ciangah, hih mihaite mawk ciakciak hi cih pen amau pen heh mahmah mawk hi. Topa Kha Siangtho in John a lian 16, John a lian 14te ah thuman hong lak ding Kha Siangtho hong tun tak ciang thu khempeuh hong hilh ding ci ahih tak ciangah ama theihtawm thu kihilh hi lo e. Peter theihtawm hi leh pen ngasa nam bangzah om hiam cih nam dot ding hi. Peter theih ding hi leh i Galilee gam sungah tuili bangzah om hiam cih dot ding nam hi. Ahi zongin amah pen Pasian Kha Siangtho theisak ahih manin ah, aman Calvary singlamteh tungah na that uh tua Jesu pen Pasian in Khrist Topa suaksak hi. Tanglai Joel in a gen mah bangin ah, hun nunung tak ciang mi khempeuh tawh ka kha ka pua ding a, lungdamna thu daihtak a hong tangko tak ciangin ah mite lungsim sukha hi ci, Topa minthanna ngah ta hen. Topa in i lungsim hong sukkhak nai kei leh ki-ap kul hi. Khitui khawng a luan theih mel kei leh ki-ap vaw. Khat veivei i kah daldal pen Topa hong lawnna hi lam pen phawk thak ding hi hang. A lungsim uh vuh bangin na sa. Aw, kote in that kha takpi maw, tua hi leh ka mawhna uh mai theihna dingin bangci gamtat ding ka hiam ci sawltakte dong uh ci vaw. Sawltak a lian 2 a neu 37 ah. Sawltakte dot tak ciang Peter in bang ci, na mawhna uh kisik kik uh la, na mawhna uh kimaisak theihna dingin Jesu Khrist min tawh kituiphum un ci, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Bang hang Jesu Khrist min tawh kituiphum ding? Jesu min in gupna min hi mawk hi ven. Gupna min hong pia lo khawng zat maimai ding hi lo e. Zat daldal ding hi lo e. A dang khawng zat sang. I siate min khawng zang la hoih zaw lai lo dia. Min khempeuh lak pana min lian pen tua Jesu min, gupna min hi. Hong tangko. Dena i lasak mah bangin a mel ciang simmawh huai mah leh leitung kumpite in do zongin ah a gam hong zai semsem, Topa minthanna ngah ta hen. Pentecost ni tak ciang mi 3000 kibehlap. Samaria, Judah gam, aw, Gentile mite lakah hong kithehthang ziahziah. Tua pen bang hiam cih leh lungdamna thu hi. Ka lungsim ah bang om hiam cih leh, bang pen hong thak, thak, ka lung sungah bang thak om hiam cih leh, hih lai-ah aw, i vek a om khit dih pen kei bang lemsa lo e. Topa in kul a sak leh kei bang mun dang a pai dih a ci ka. Pasian nasem a pai dih. A hun a cin ciang. A thei nai lo khat le nih bek i neih hangin Jesu Pasian thei lei lo hiam? Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Ei teng bekbek in thei ding, midang in thei kei le bang ci mawk ding. Aw, tua lungdamna thu pen Jerusalem khua, Judah gam, Samaria leimong dongah tangko ding cih pen Jesu hong vaikhak hi vaw, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Cina damsakna lamdang tampi tak piangsak. Aw, Farisaite in do semsem, do semsem. Gamaliel in bang ci hiam cih leh, Farisaite kiangah, siampite kiangah, hih mite pen mawk hi kei un. Tu malai in a Judas a kici in nungzui tua zah nei hi. Amah si in bei khin lel hi. Tua khit tak ciangin ah Judas a kici leuleu in mi khat in nungzui 400 kim mah nei in ah ama si in bei hi. Sawltak a lian 5na sungah. Tua mah bangin ah hih Jesu hong piangin ah mi tampi takin a nung uh zui hi, a nung zui hi. Hun khat ni tak ciang hong bei lel ding hi. Ahi zongin ah hih pen a thuman Pasian ahih leh Pasian tawh a kido na hih khak ding uh lauhuai hi ci mawk hi Gamaliel in. Pasian tawh a kido na hih khak ding uh lauhuai hi ci mawk hi. Tua sawltakte nasepna hong tang zai semsem, hong zai semsem a, leimong dongah hong kizel in, ei bangmah lote nangawn in thei kha in, i lampihpih pen i biakinn le i vante i neih instrumental hi kei vaw. Topa minthanna ngah ta hen. Tua Jesu i Pasian hi ve, Topa minthanna ngah ta hen. Philippi a lian 2 a neu 11na ah Jesu pen Topa hi, khuk khempeuh khuk dingin lei khempeuh in mang ding hi ci vaw. Tua Jesu i Pasian, Topa minthanna ngah ta hen. Korin masa lian 2 a neu 7 pan 11na sung i et tak ciangin ah, a minthang Topa pen hih a leitung a uk mite in thei hi le that lo ding hi ci. Thei lo ahih man that kha hi. Ahi zong eite tungah tua thupha hong tungin ah i muh ngei lo, i zak ngei lo, eite a ding piang ngei lo dingah i lamen pen tua lei thupha hi lo a, Jesu Khrist Pasian ahihna theitelna hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni-in ah eite Pasian Jesu pen Korin masa lian 8 a neu 5na 6 sungah eite tawh nuntakna hong pianna khempeuh a piangsak Topa Jesu Khrist khat bek i nei hi. I Pasian hong pai-in damlo mi tampi tak damsak hi. Tua ciang tawh man le ei a dingin ah lampi om lo ding hi. Eite a ding thu khong hong pia hi. Si tui kha a pianthak ding hong vaikhak hi. Jesu in a up i san khit tak ciang Johan a lian 3 a neu 5na sungah tui le kha tawh suak kik ding hong vaikhak hi. Piangthak hi nge cih tawh hi thei lo hi. Jesu i up le a min tawh kituiphum ding. A kiphum nai lo i om le pen vantung gam tung lo ding cih pen Lai Siangtho in gen ahih manin ah tuni-in keimah zamsuan langin zong hangsan takin kong gen hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tui le kha tawh suak kik ding hi hang. Tua ciang tawh hi lo lai. Pianthakna i cih pen siangtho nuntakna tawh nungta sitset ding. Lawm hoih teel ding, Topa deihna bang gamta ding. Halleluiah. I Pasian hong pai eite hong kum bek hi lo, nuntak tawntungna hong pia lai ding ci hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Isaiah lian 35 a neu 4, lungsim patau lauthawng mite kiangah thakhauh unla lau kei un. En un, na galte uh tawh phung laksak ding. I Pasian hong pai ding a hi nawn loin hong pai-in eite hong gumin gupna lampi hong pia a, tua pen sawltak Paul in hehpihna hang hi. Jesu i Pasian hong hehpihna hangin eite in gupna i ngah hi cih pen thukhun hong pia, tua pen si tui kha. Jesu sihna um a, Jesu min tawh kituiphum a, Kha Siangtho a ngah mite pen van Jerusalem thak Zion khuapi a leng dingte i hi hi. Halleluiah. I Pasian hong pai khin ta hi. I Pasian hong pai khin ta hi. Um in, muang in, sang in, innkuan sungah tua Jesu suaksak ni, i lungtang sungah suaksak ni. Halleluiah. A thakin suaksak ni. 2025na sungah a lamdang takin Jesu sungah nopsakna ngah thak ding hi hang. I tan ciat ding Topa Jesu in thupha pia ngiat ta hen.